Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Ad nkumaṣi toujours, ass-agi nenna-d ad nehder f les doudous. Donc, d acu umi qqaren un doudou? Adudu, nessen-it, aqcic amecṭuḥ, yesɛa adudu, s yis i yeggan, aṭas i d-yennan, par exemple, belli d tayemmat i s-t-ixeddmen, akkit, et cetera. Donc, avant ad nelḥeq ar dagi, donc, ad wen-d-fkeɣ une blague, nḍes ciṭuḥ, en même temps, ad ndimari s la blague-is ara ndimari, ansi d-yekka ududu. Yekker-d yiwen uqcic, netta d argaz, d argaz nezmer ad d-nini. Netta yesɛa, amek i s-qqaren, yettẓalla, yettẓalla, yekcem deg ddin. Après, baba-s ur tuqiɛ ara deg ddin akk. Yessečč ccrab akk, ur tuqiɛ ara lmeɛna. Après, yekker-d akka mmi-s, ini-as: "A baba," ini-as, "bɣiɣ ad zewǧeɣ." Ini-as: "D'accord a mmi," ini-as, "est-ce que yella kra n tin i twalaḍ akka?" Ini-as: "Ur walaɣ ara a baba," ini-as, "teẓriḍ nekki ur ṭṭalayeɣ ara," parce que yettẓalla, soi-disant, ur ṭṭalay ara. Ini-as: "D acu-t ccerṭ-ik ihi a mmi?" Ini-as: "Nekkini ccerṭ-iw, awi-yi-d tameṭṭut i yesɛan sser akked ddin." Ini-as: "Sser d ddin." Xemma urgaz ini-as: "D'accord a mmi." Ini-as: "Atan ihi, azekka leɛca," ini-as, "ad d-tafeḍ tameṭṭut deg texxamt-ik." Ini-as: "Ad d-tafeḍ ayen i d-tcerḍeḍ." Sina ad d-tafeḍ tameṭṭut. Ini-as: "Ad d-tafeḍ ayen i d-tcerḍeḍ deg texxamt-ik." Ini-as: "Ur nxeddem ara tameɣra?" Ini-as: "A mmi, c'est pas tameɣra." Ini-as: "Kečč kan tettẓallaḍ," ini-as, "ẓẓal fell-as kan, tɛeddiḍ." Ini-as: "A baba, mačči akka i xeddmen." Ini-as: "Écoute, d nekk i yettkemmilen deg uxxam-agi, akka ara tili. Teṭelbeḍ tameṭṭut i yesɛan sser akked ddin." Ini-as: "Ihi, c'est comme ça." Argaz-nni azekka-nni leɛca yekcem-d ar texxamt kan, iṭall akka ulac tameṭṭut. Iṭall akka ar ṭṭabla-nni, yufa tabwaṭ n ssardin. Xemma akka iṭall-itt akka, ini-as: "D acu-tt tagi?" Xemma akka iruḥ ar baba-s. Ini-as: "A baba." Ini-as: "D acu?" Ini-as: "Ulac tameṭṭut deg texxamt." Ini-as: "Ayen i d-tcerḍeḍ, serseɣ-ak-t-id deg texxamt." Ini-as: "Ufiɣ tabwaṭ-agi n ssardin." Ini-as: "A mmi," ini-as, "d acu i d-tcerḍeḍ?" Ini-as: "Tameṭṭut ad tesɛu sser akked ddin." Ini-as: "Ssardin." Yefka-as tabwaṭ n ssardin. Ini-as: "A mmi, deg lweqt-agi, ulac tameṭṭut i yesɛan sser, i yesɛan, i ikecmen deg ddin." Donc, sans pour autant offenser lxalat i yettẓallan, et cetera. Donc, c'était juste une blague. Donc, d acu d lmeɛna n la blague-agi-nni? La blague-agi-nni, nenna-d d acu mi qqaren un doudou. Aṭas i d-ifkan ṛṛay-nsen, aṭas i d-ifkan lɛeqliya-nsen. Je vous remercie beaucoup, parce que d lḥaǧa lɛali deg wayen i d-tennam merra. Tennam-d adudu belli d aceṭṭiḍ-nni neɣ d apupi-nni ara tefk akken i yemma-s, i mmi-s neɣ i yelli-s, imi ara d-ilal, akken ad yesɛu rriḥa n yemma-s. Voilà, d wagi i d-tennam. Sauf qu'adudu, ce n'est pas ça. Adudu de base, déjà yakan ilaq ad tqelbem d acu mi qqaren doudou. Doudou, ça fait partie de la douceur. La douceur, ça veut dire la douceur. Doudou, mimi, doudou, ça veut dire lḥaǧa, par exemple, ḥaǧa ḥninen. Donc, tameṭṭut ḥninet, neqqar-as tameṭṭut, c'est la douceur. Et donc, adudu-nni d ayen ara d-ikken sɣur yemma-s. Ma tṛumarkim yiwet lḥaǧa, nekkni, par exemple, asmi nella d imecṭaḥ, ur nesɛi ara iduduyen. Et pourtant, nekker-d normal. Acuɣer la dernière génération-agi sɛan akk les doudous? Est-ce que tuɣal d la mode? Est-ce que c'est une mode anida, par exemple, aqcic ilaq ad yesɛu adudu, neɣ taqcict ilaq ad tesɛu adudu? Ad wen-d-iniɣ tagi diri-tt. Acuɣer? Parce que tettakem-asen yir tanamit i warraw-nni-nwen. Acuɣer? Parce que qqaren-as c'est de la dépendance. Tura ma d agella deg temẓi-nsen, dderya-nwen ad sen-ttelḥaqem iduduyen, ça veut dire, ma tṛumarkim, ur iggan ara ma ulac adudu-nni. Nekkni zik neggan ama yella ududu, ama ulac ududu. Est-ce que c'est pour autant i d-nekker, ça va pas? Xaṭi. Après ad d-tinim, il y a une différence. Avant ad wen-d-fkeɣ la suite, ad wen-d-iniɣ yella yiwen qqaren-as Numidi Berbère Tamazɣa. Yefka-d une bonne définition. Yenna-yak mačči ḥaca arrac imecṭaḥ i yesɛan iduduyen, yenna-yak même, par exemple, lɛibad imeqqranen, par exemple, lxalat timeqqranin sɛant iduduyen. C'est vrai, yiwet ad tesɛu apeluche, yiwet ad tesɛu akkagi, par exemple, tasumta, ad tt-id-tḥerṣ akk ɣur-s, tagi merra d iduduyen. Donc, au fait, c'est un objet qui rassure en même temps. Tfehmeḍ-iyi-d, ça veut dire yesrusuy-d lehna deg uqcic-nni neɣ deg teqcict-nni yeṭṭfen akken adudu deg ifassen-is. Donc, tura, ad wen-d-iniɣ acuɣer zik ulac iduduyen, acuɣer tura llan iduduyen. Ad d-nini nekkni zik nekker-d mebla iduduyen, aql-aɣ nekker-d en bonne santé, ur ɣ-ixuṣṣ kra. Tura la génération-agi ttekkaren s iduduyen. Ad d-tinim, il y a un problème. Donc, Zik-nni argaz ixeddem, tameṭṭut tettɣima deg uxxam. Donc tameṭṭut, d acu i d ccɣel-is? Ccɣel-is d ttrebga d wexxam. Donc aqcic-nni, donc txeddem le programme-ines, l'emploi de temps-ines par rapport ar warraw-is. Ça veut dire, ma igen mmi-s, par exemple, neɣ yelli-s, nettat truḥ ad texdem le ménage. Akkagini, rajut. Donc ad texdem le ménage. Une fois, par exemple, texdem le ménage, yekker-d uqcic-nni, ad teḥbes le ménage-nni, neɣ ayen i txeddem akkenni, ad truḥ ad d-tawi aqcic-nni, soit s-tefk ad iṭṭeḍ, neɣ quelque chose comme ça, neɣ ad s-tcečč, neɣ ad s-tɛiwed la couche, neɣ quelque chose comme ça. Donc, zik-nni, ulac, ulac. Sauf que tura, ad d-nini tameṭṭut txeddem. Donc, argaz ixeddem, imir ad d-lḥeqen axxam, par exemple, aqcic-nni bac ad igen, zik-nni tameṭṭut bac ad tawi ad tesgen mmi-s, llan kra n dderya ad tesserseḍ igen, llan kra ḥaca ma teqqimeḍ ɣur-s, ad iḥus akkit leḥnana akkit et tout. Donc, au lieu tameṭṭut-nni, par exemple, ad tperdi 10, 15 minutes, ksya ad tesgen aqcic-nni neɣ taqcict-nni, qu'est-ce qu'elle fait? Ad d-terfed aduddu-nni ad s-t-tefk. Donc, tagi i tmeṭṭut, par exemple, i ixeddmen. Mais tuɣal, ça a été généralisé. Ccɣel am akken-nni, c'est à la mode, à la mode, s-tefkeḍ i uqcic aduddu. Nekkini, tenna-yi-d tmeṭṭut, par exemple, tenna-yi-d nekkini, tenna-k, j'adore mecka ara ẓreɣ mmi s ududdu. Après, nniɣ-as, est-ce que tzemreḍ ad yi-tefkeḍ la suite, c'est plus tard. C'est pour ça, tura nekkni, mačči nekkni, bah, la génération-agi tura, remarquez-tt, ils sont tous dépendants. La plupart, ils sont tous dépendants. La plupart xuṣṣen akk deg l'affection. La plupart, d'ailleurs, aṭas i d-iqqaren belli ataya dderya, par exemple, ils ne reconnaissent pas leurs parents. Ça veut dire, ur sen-ttaken ara lqima-nsen i yimawlan-nsen. Neɣ imawlan, neɣ un échange. Ça veut dire, au fait, le temps-nni, ududdu-nni, le temps n tmeṭṭut-nni ara yeqqimen akken, neɣ urgaz-nni ara yeqqimen akken d mmi-s, d aduddu-nni i yerremplasin l'affection n tmeṭṭut-nni. Bon, tagi c'est juste mon analyse. Aṭas ara d-yinin d lekteb, neɣ chacun ad d-yefk lɛeqliya-s akkit et tout. Donc, zik-nni nekkni, est-ce que yella kra n yiwen i yewwin, par exemple, mmi-s, par exemple, baba-s yewwi-t à la maison de retraite? Ulac-itt tagini zik. Tura, ça commence. D'ailleurs, hedreɣ d yiwet akkagini, tenna-yi-d xaṭi, tenna-yi-d c'est pas vrai, ur nettawi ara. Après, nniɣ-as d'accord, nniɣ-as am txemmeɣ, am d-reformuliɣ la phrase différemment. Nniɣ-as tameṭṭut ara ijewǧen tura, ad tt-yawi wergaz-is, par exemple, ar axxam imawlan-is. Qu'est-ce qui se passe? As-tini, écoute, ur yi-d-tewwiḍ ara d taqeddact ad xedmeɣ f imawlan-ik, f yessetma-k d waytma-k, yaɣ ad nawi axxam. D'un côté, tesɛa lḥeqq. Tesɛa lḥeqq. Texdem f uxxam-nsen, baba-s d yemma-s d waytma-s, lḥayat-is kamel, asmi tewweḍ tezweǧ ad iferreǧ Rebbi fell-as, mazal ara d la photocopie deg uxxam-is ar uxxam n wergaz-is. Donc ad ruḥen ar uxxam, par exemple, n wergaz-is, ruḥ ad yawi axxam. Sauf que par la suite, ce qui se passe, c'est que imawlan n uqcic-nni, asmi ara yimɣuren, anwa ara ten-yawi? Ma d agella, lweqt-nni i iǧehden akken ur ten-tewwi ara, ça veut dire asmi ara ɣlin ara ten-tawi, ur ten-tettawi ara. Donc, ad d-taweḍ la génération anida nekkni ad nettawi dderya-nneɣ, ad tawi plutôt imawlan-nneɣ, ad ten-nettawi à la maison de retraite. C'est un peu grave, mais bon, après c'est chacun s les moyens-ines. Donc, agent de Carva, par la suite, Rachid Ismail, à l'époque, quand une mère élève un bébé, c'est tous les membres de la famille qui élèvent tellement ils sont nombreux. Le bébé n'a pas besoin de doudou, même il y aura une personne qui auront l'occasion de jouer avec le bébé. Exactement. Bon, après, c'est la famille. Même tura, même tura, tura xelqent les crèches, akkit et tout. Zik-nni, Ismail, donc, tesɛiḍ lḥeqq d'un côté, zik-nni tameṭṭut tettɣima daxel n uxxam, c'est vrai, la famille merra. Mais tura la plupart xeddmen merra. Ad tafeḍ taqcict teɣɣar, aqcic yeɣɣar, tameṭṭut txeddem, tameṭṭut, voilà, talemẓit txeddem, tameṭṭut tameqqrant txeddem, neɣ txeddem deg uxxam, neɣ quelque chose comme ça. Mačči am zik. Tura neṭṭalay, aql-aɣ iḍelli, c'est le 31 décembre, ass-agi, on est déjà le 4 janvier. Le temps yettɛedday rapide, donc les temps daɣen ttchangiyen. D acu kan i d le vrai problème, c'est la dépendance. La dépendance, ça veut dire, au fait, nettṛebbi-d dderya-nneɣ f le matériel. Donc le matériel, tfehmem-iyi? Parce que un doudou ne peut pas remplacer l'affection n yemma-s. Ẓerreɣ, par exemple, kra lxalat, par exemple, ad tessuṭṭuḍ mmi-s, yerna s-ternu adudu. Ur tesɛi ara akk lmeɛna akk. Ur tesɛi ara lmeɛna. Aqcic igen neɣ taqcict tgen s ududu, tuki-d, adudu yeqqim deg dduḥ-is, ad t-id-terfed. Comme nenna-d, adudu, ça remplace la maman, on est bien d'accord. Alors, awama ad d-terfed adudu d mmi-s, ad ten-id-tawet akka gar dagini. C'est pas bon. Est-ce que tfehmem-iyi-d? Il y a une convergence i s-qqaren. On ne sait plus, nruḥ ad nexdem ayen xeddmen wiyaḍ, ur nessin ara. Neqqar-as nekkni zik, d acu i s-neqqar? Neqqar-as, iruḥ ad iddu tikli n tsekkurt, teɛreq-as tin n tyaziḍt. Nruḥ ad neṭṭef cwiya deg le monde occidentaux, iɛreq-aɣ amek i nxeddem zik-nni. Et donc, adudu, ma d agla, il remplace dans de certains moments tayemmat, donc, abibi-nni mi ara d-yaki deg yiḍes yettru, tayemmat ad t-id-terfed, mais adudu ad iqqim deg dduḥ, ur t-id-terfed ara yid-s. Qqareɣ-awen-d, ẓriɣ anida, par exemple, lxalat ad tessuṭṭuḍ dderya-nsent adudu, ad s-tefk akkagini adudu. Il est où le, ulac ayennat. Donc, tagini d lɛeqliya. Ce qui veut dire adudu, belli tameṭṭut ad d-gagni 10 minutes-nni ara teqqim akken d mmi-s bac ad igen. Bon, nettat ad texdem autre chose, ad s-tefk adudu-nni. Sauf que ma d agla teqqim d mmi-s ad igen, yerna ad s-ternu adudu, à quoi ça sert le doudou? Ad wen-d-rnuɣ yiwet nniḍen. Adudu ur ilaq ara ad yesɛu ḥaca yiwen ududu. Ilaq ad yesɛu tlata, rebɛa les doudous. Acuɣer? Aṭas i s-yettaken yiwen ududu kan. Imagine ad teffɣem, a wen-iɣli deg ubrid, ruḥ tura ssgen taqcict n leɛca-nni. Ssneɣ nekk daɣen arrac imecṭaḥ anida ur zmiren ad gnen bla dudu-nsen. Même tella yemma-tsen ar ɣur-sen, ur gganen ara bla dudu-nni. Ça veut dire, arrac-nni imecṭaḥ déjà remplacin yemma-tsen s ududu. Tagi ur teɛjibem ara s-yes. C'est pour ça i wen-d-nniɣ, ur ilaq ara ad sen-tesnamem iduduyen. Ssekret-ten-id mebla iduduyen. Ad wen-d-fkeɣ un autre exemple. Tameṭṭut i yessuṭṭuḍen mmi-s neɣ yelli-s. Tameṭṭut i yessuṭṭuḍen. Eh ben, abibi-nni jamais ad yeṭṭef la sucette deg uqemmuc-is. Parce que yennum tadmert n yemma-s i ireḍben. Ad iruḥ ad yettuci la sucette-nni teqqur? Non, ur tt-ittett ara. Donc, imi ara tesnamem, par exemple, i dderya-nwen tabibront. Bien sûr, tameṭṭut ur tesɛi ara lweqt, akked et cetera. Kul yiwen amek i yettwali axxam-is. Donc, je ne juge pas. Mais mi ara tesnamem i uqcic la sucette. Nettwali ass-agi-nni, llan warrac, par exemple, ad sɛun 11 n sna, 12 n sna, 14, 15 ans, ad tafeḍ sɛan les sucettes. Les sucettes-nni ttawin-tt yid-sen. Acuɣer? Parce que daɣen, c'est de la dépendance. Nekkini, je ne suis pas épargné, hein. Nekk am kenwi. Mais il vaut mieux yiwen ad isker dderya-s dans l'indépendance, l'autonomie. Ilaq ad yili autonome. Ur ilaq ara ad yaccroci ar quelque chose. Ma yella tessnum-as kenwi, il s'accroche à quelque chose, aqcic amecṭuḥ deg temẓi ad yeṭṭef adudu, inu, inu, inu. Twalam anda teddu? Ça veut dire même l'égoïsme-nni yekka-d à peu près daɣen ciṭuḥ deg wannect-agi-nni. C'est de la dépendance. Tesseḥfaḍem-asen deg temẓi amek arrac-nni imecṭaḥ ad fken lqima i le matériel, ur ttaken ara lqima i lɛebd. Ad wen-d-fkeɣ un exemple anda ara ken-qenɛeɣ. Izmer lḥal ad d-tinim c'est pas vrai, mais c'est chacun à sa façon d'interpréter les choses. Ad d-yaweḍ lweqt anida, dagi deg l'Europe, tkumaṣi. Di tmurt, ur tettɛeṭṭil ara ad d-taweḍ. Anida ur yettili ara zzwaǧ. Zzwaǧ ad t-ḥebsen merra. Acuɣer ara ḥebsen zzwaǧ? Ad t-ḥebsen tout simplement parce qu'il n'y a plus d'affection. Il n'y a plus d'amour. Ulac. D'ailleurs, uqbel ad wen-d-kemmleɣ, ad wen-d-poser une question. Win i tt-id-yufan, steɛṛfeɣ, steɛṛfeɣ, steɛṛfeɣ. Am imeqqranen, am imecṭaḥ, win i tt-id-yufan, steɛṛfeɣ. Acuɣer taqcict ad taɣ lɛebd ameqqran, mais jamais, c'est rare anda ara taɣ argaz i yellan du même âge. Acuɣer argaz ameqqran yettaɣ tamecṭuḥt, mais c'est rare ad yaɣ tameṭṭut du même âge? Afet-iyi-d la réponse. Bac ad ken-ɛawneɣ ciṭuḥ, ça n'a rien à voir argaz meqqar yefhem, non, ça n'a rien à voir. C'est sexuel. D'ailleurs, aṭas i yi-d-iposen la question deg live i xedmeɣ tikkelt iɛeddan, nnan-d tu as tellement bien expliqué, ur neɛlim ara même pas theddreḍ f la sexualité, est-ce que tzemreḍ ad d-thedreḍ ɣef annect-a? Justement, le sujet-agi i wen-d-nniɣ akkagi, anda ara d-yaweḍ lḥal, anida dagi deg l'Europe déjà, les mariages c'est de moins en moins. Ur zewǧen ara lɣaci. D'ailleurs, irgazen ur ttruḥun ara, même pas lxalat, ça ne veut pas dire ttruḥun ara irgazen neɣ quelque chose comme ça. Mais il y a quelque chose. Il y a yiwen yufa-d une idée, anida yufa argaz d tmeṭṭut ur ttemsefhamen ara, argaz d tmeṭṭut ḥaca imenɣi, et cetera. Eh ben, yesnulfa-d quelque chose, anida lɣaci-nni merra ruḥen ar lḥaǧa-nni, mi beɛden, argaz ibeɛd f lxalat, tameṭṭut terbeɛd f yergazen. Tagi ad wen-tt-id-iniɣ dans le prochain live. Tagi daɣen deg urgaz ameqqran i yettaɣen tamecṭuḥt, tamecṭuḥt i yettaɣen argaz ameqqran, daɣen-nni, c'est sexuel daɣen-nni. Donc ça n'a rien à voir avec la culture neɣ ni quoi que ce soit. Ad wen-tt-id-sfehmeɣ par la suite daɣen-nni. Donc, ad nuɣal à la dépendance. Donc, akken i d-nenna, le doudou, ce n'est pas bon. leḥnana n tmeṭṭut neɣ leḥnana n urgaz ur izmir ara ad t-irumplasi ucifun. Acifun neɣ adudu neɣ amek i s-qqaren, neɣ une petite peluche neɣ quelque chose comme ça. Ad wen-d-iniɣ belli adudu mačči ḥaca i warrac imecṭaḥ i wi yettwaxdem. Adudu yettwaxdem daɣen i imeqqranen. Argaz i iḥemmlen tameṭṭut-is, est-ce que yezmer ad iruḥ anda nniḍen mebla ma yewwi-tt yid-s? Ur yezmir ara même pas ad iruḥ quelque part ad yeǧǧ tameṭṭut-is. Ma gnen daxel n wusu lwaḥid, ad tafeḍ ad tt-id-iḥers akkagini, après, d'ailleurs, ssneɣ yiwen, anida tameṭṭut-is, nettat tettkufur, tettkufur deg yiḍ. Donc, netta, imi iruḥ ad igen ɣur-s, ad ixdem akka, ad tt-id-iḥers akkagi ar ɣur-s. Ad tt-id-iḥers ar ɣur-s. Donc, d acu i iḍerrun par la suite, c'est que teqqar-as, teqqar-as kuffreɣ, wexxer, wexxer, yeqqar-as ur zmireɣ ara, yeqqar-as ur zmireɣ ara. Parce que tellement iḥemmel-itt, yeẓra am akken yettagad ɣas truḥ neɣ je ne sais pas quoi, ur fhimeɣ ara d acu-tt. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, imi après, yenna yeḥka-yi-d akkagi, nniɣ-as acu ara txedmeḍ akka? Ini-k ḥesbeɣ ccɣel ur d-udiyiw. Ini-k mu tt-id-ṭṭifeɣ ara gar ifassen-iw, ini-k wellah ma zemreɣ ad gneɣ. Tfehmem-iyi-d? Ce qui veut dire, ihi, adudu. Donc, ihi, ɛni teḍra-yam? Ṣaf teḍra-yam i kemm. Donc, dans la dépendance d wagi, tameṭṭut tezmer ad tili d adudu n urgaz-is, argaz yezmer ad yili d adudu n tmeṭṭut-is. Donc, c'est ça, ṣaḥit a Karim. Donc, d acu-tagi bɣiɣ ad awen-d-iniɣ. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ belli un doudou, c'est de la dépendance. Ur tezmirem ara ad tchanjim i dderya-nwen, ad s-tleḥqem, par exemple, un doudou, zeɛma bac ad iremplasi yemma-s. Tzemrem ad s-txedmem, ma d agla tameṭṭut txeddem neɣ quelque chose comme ça. Ad wen-d-iniɣ la vérité, nekk ɣur-i, nekki personnellement. Nekkini, lukan i yi-yefka lḥal, nekk ad supprimiɣ les doudous merra. Parce que aql-aɣ neggra-d deg yiwen lweqt anida lkuruna, les accidents, yenna-ten, et cetera. Ça veut dire, ur neẓri ara à quel moment i nezmer ad nɛic, à quel moment ur nezmir ara ad nɛic. La seconde ara tesɛeddim d dderya-nwen, neɣ ara tesɛeddim d imawlan-nwen, neɣ ara tesɛeddim d lxalat-nwen, neɣ d irgazen-nwen, zɛama d-iniɣ, yiwen ma yezmer ad wen-t-id-yerr. Les 10 minutes-nni ara tceqqreḍ akkenni ad tessireḍ tifeckulin neɣ ad truḥeḍ ad txedmeḍ ad teččeḍ, ad s-tefkeḍ i mmi-k adudu. Les 10 minutes-nni, yiwen ma yezmer ad k-tent-id-yerr. Ruḥet, ṭṭef adudu-nni, je m'en fous deg lmakla, je m'en fous deg seyyeq, je m'en fous de tout. Ad d-refdeɣ mmi neɣ yelli, ad t-id-refdeɣ akka yid-i, ad ruḥeɣ ad t-awiɣ ad gneɣ yis. D'ailleurs, ssneɣ même, wellah, wellah, ssneɣ lɛebd anida ad iruḥ ad isgen yelli-s iggan yid-s. C'est le plus beau dodo. Donc, d-qqareɣ dodo, c'est le plus beau dodo. C'est le plus beau iḍes i yellan di ddunit, di ma truḥeḍ ad tesgneḍ mmi-k neɣ yelli-k ad tegneḍ yid-s. Ḥwaǧem tigini ur tent-nesɛi ara. Donc, ur ilaq ara newtet ad, amek i d-qqaren, ad necbut l'Europe neɣ l'Occident s la culture-nsen. La culture-nneɣ, elle est magnifique. La culture-nneɣ, yiwen ma yesɛa-tt. Nekkni ar ass-agi, ḥemdullah, Rebbi ur nettceyyiɛ ara imawlan-nneɣ à la maison de retraite. Ar din i tetteddu. Nekkni, l'affection, l'amour i nesɛa, d'ailleurs, ur nessin ara même pas d acu. Atan cic, atan kunwi, fket-iyi-d d acu la définition de l'amour. Fket-iyi-d la définition de l'amour. Ur tessinem ara acu la définition, parce que yeɛreq-aɣ la définition de l'amour. Ad twaliḍ aqcic, ad s-yini dɣa fille unique. Ḥaca baba-s ttḥadaren-tt akk et tout ça, donc meḥwaǧ ar ḥaǧa, ma ur s-iɛiwnen. Ad s-yini nekk dɣa yelli-s umɛellem, parce que tesɛa idrimen. Taqcict ad s-yini nekk dɣa win yesɛan ṭumubil, win yesɛan lḥara, win yesɛan axxam, win yesɛan iṣurdiyen. Ad aɣeɣ win ay yawin à l'Europe. Yuɣal zzwaǧ-nneɣ, c'est un zzwaǧ matériel. Ur neẓri ara d acu i yellan deffir la carte de séjour-nni, ur neẓri ara d acu i yellan deffir lewzin-nni, ur neẓri ara d acu i yellan deffir iṣurdi-nni, deffir uxxam-nni, deffir n ṭumubil-nni. Neẓra juste la façade. Ad ṭṭaleɣ taqcict teɛǧeb-iyi. Bonjour, teɛǧbeḍ-iyi. D acu i ixeddem ɛni baba-m? D afellaḥ. Ah, d'accord, semmeḥ-iyi ihi. Tani ɛedda. I kečč, d acu i txeddmeḍ ɛni? La ma xeddmeɣ. Ah, d'accord. Mais baba yesɛa lewzin. Ah, d'accord, ihi, tfehmem-iyi? Ça veut dire leḥmala-nni ibeddel-itt. C'est pour ça i wen-d-nniɣ. Dans un côté de la sexualité, l'Europe snulfa-d quelque chose, anida tameṭṭut ur tettruḥ ara wergaz, argaz ur tettruḥ ara tmeṭṭut, ruḥen tout simplement ar leḥwayeǧ-nni. C'est quelque chose izem, ad wen-tt-id-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ ad tmeyyzem ciṭuḥ, ad ken-ǧǧeɣ ad tmeyyzem ciṭuḥ. Mi ad d-taweḍ tin ar tmurt, wellah, wellah, a wlidi, yiwen mi iɛawed yezweǧ. Ni tameṭṭut, ni argaz. Donc, d acu ara nexdem? Ad nexdem l'extermination de la nation et de la population mondiale. Tfehmem? Ma yella yiwen yejweǧ s tmeṭṭut, ur yesɛi ara leḥnana, ur yesɛi ara tayri deg wul-is ar tmeṭṭut-nni, ini-d amek i yebɣa ad s-yefk tayri i mmi-s-nni. C'est pour ça, lweqt-agi-nni aql-aɣ nḥeṣṣel deg-s. Donc, ad wen-d-iniɣ peut-être ass n lǧemɛa leɛca, neɣ peut-être. Xaṭer smeḥt-iyi, à chaque fois ad wen-d-fkeɣ un rendez-vous, après à la fin, ur t-id-xeddmeɣ ara. Donc, d acu bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, peut-être ass n lǧemɛa leɛca, ad wen-d-hedreɣ justement f wayen-agi wen-d-nniɣ akkagi-nni sur la sexualité en général. Comment ça se passe la sexualité gar wergaz d tmeṭṭut, comment ça se passe, par exemple, la relation-nni. D'ailleurs, ad wen-d-fkeɣ daɣen yiwen wawal, après lxalat ad d-ɣlint akk fell-i, mais maɛlic, maɛlic, nekk ḥemmleɣ ad d-fkeɣ ṛṛay-iw, tin i yebɣan ad tefqeɛ fell-i, tefqeɛ. Nniɣ-as, il y a pas longtemps, nniɣ-as belli l'ennemi, amek i s-qqaren, le point faible de l'homme, c'est la femme. Nniɣ-as, le point faible de la femme, c'est la femme. Tenna-yi-d yiwet, tenna-k d lekdeb. Nniɣ-as, d'accord. Nniɣ-as, ad d-fkeɣ juste un exemple. Semḥet-iyi ad tt-id-ḍseɣ parce que c'est la réalité. C'est la réalité. Nniɣ-as i tmeṭṭut, nniɣ-as, nekk argaz-iw yeǧǧa-yi, yeǧǧa-yi s yiwet. Nniɣ-as, d tameṭṭut-im i yewwin argaz-im, neɣ xaṭi? Nniɣ-as, est-ce que d argaz-nni diri neɣ d tameṭṭut-nni i yewwin akken argaz-im? D tamellalt i d-izwaren neɣ d tayaziḍt? D tayaziḍt i d-izwaren neɣ d tamellalt? Est-ce que d argaz-nni diri yedda d tmeṭṭut neɣ d tameṭṭut-nni diri tewwi-yas argaz-is i tmeṭṭut-nni? Atan ǧǧiɣ-kent, sfehmet-iyi-d. Par exemple, tameṭṭut tejweǧ, argaz-nni yettaɣ awal i yemma-s. Yemma-s ad s-tini tameṭṭut-agi ur tt-ḥwaǧeɣ ara, argaz-nni ad s-ibru. Est-ce que d argaz-nni diri neɣ d yemma-s n wergaz-nni diri? Yemma-s n wergaz-nni d tameṭṭut. Tin i wi yebraken d tameṭṭut. Anwi d aɛdaw n tmeṭṭut-nni? D argaz-nni neɣ d tameṭṭut-nni? Tfehmem-iyi-d? Ce sont des choses comme ça. Deg lxedma, par exemple, ad tili une responsable d tameṭṭut, ad teḥqer tameṭṭut, neɣ tacixet n lkulij d tameṭṭut, ad teḥqer taqcict deg lkulij d tameṭṭut. Est-ce que d le problème n lkulij-nni neɣ le problème n tmeṭṭut ar tmeṭṭut? Tfehmem-iyi-d? Arrac imecṭaḥ ad nnaɣen deg lkulij. Irgazen ad ruḥen, ad s-yini wi mmi-k yemmet, yewwet mmi-k, et cetera. Tameṭṭut ad ruḥen ttnaɣent direct. Alors, problème n warrac-nni neɣ d problème n tmeṭṭut-nni? C'est pour ça i wen-d-nniɣ, le point faible n wergaz d tameṭṭut. Le point faible n tmeṭṭut d tameṭṭut. Tameṭṭut, tin i yeqqaren akken, ɛerq-iyi isem-is, tin i yeqqaren akken, ni pute ni soumise. Atan tekcem ar gouvernement-nni n Sarkozy akkit, et cetera. Ad tesdifendi lxalat i ixeddmen s uṭruṭwar, neɣ xaṭi? Ara tekcem ar gouvernement, d acu i texdem? Ur texdim ara absolument rien. Donc, est-ce que d Sarkozy neɣ d tameṭṭut-nni? Tfehmem-iyi-d neɣ xaṭi? Lxalat i ixeddmen dans le gouvernement, nutenti ara ivotin les lois pour les droits de la femme. Inimt-iyi-d, ɛlac a xedment lxalat i yellan deg le gouvernement? Tfehmemt-iyi-d? Est-ce que c'est le problème n tmeṭṭut neɣ c'est le problème n le gouvernement-nni? Et donc, tameṭṭut taɛdawt-is ameqqran d tameṭṭut. Nekkini, acu ad s-d-iniɣ i tmeṭṭut-agi-nni? Ad s-iniɣ tout simplement, ruḥemt sefhamemt qbel bu yugar-ikent. Mbeɛd ruḥemt demandimt les droits-nkent. D'ailleurs, mi ara ṭṭalayeɣ, par exemple, les droits de la femme, et je me pose la question, est-ce que réellement tameṭṭut ur tesɛi ara le droit? À part que, c'est vrai, yekkat-itt wergaz-is, mais tella tmeṭṭut i yekkaten argaz-is. Tameṭṭut i yebɣan ad truḥ ad texdem, lxalat xeddment. Tameṭṭut i yebɣan ad tvoyaji, tameṭṭut tettvoyaji. Après, ur ẓriɣ ara dans quel sens, anida tameṭṭut. Nekki, j'aimerais bien yiwet tmeṭṭut ad d-tali akka, par exemple, ma tebɣamt, un autre jour, inimt-iyi-d quelles sont vos revendications. D acu-tent les revendications-nkent? Nekkini, je suis là ad kent-ɛiwneɣ. Nekkini, bac ad tɛiwnemt iman-nkent s yiman-nkent, déjà, ilaq ad temsefhamem buy gar-akent. Tameṭṭut, non, je ne suis pas d'accord. Je ne suis pas d'accord. Noir, noir, non, je ne suis pas d'accord. Désolé, le point faible n tmeṭṭut, c'est tayri, c'est pas la femme. Tayri, c'est féminin, donc tameṭṭut. Donc, Noir, tayri, tameṭṭut, c'est féminin. Donc, tuɣal-d ar ɣur-kent. Donc, tayri, tameṭṭut-nni i iḥemmlen akken argaz-is. Eh ben, tameṭṭut nniḍen tḥemmel argaz n tinna. Donc, tameṭṭut-nni, elle n'a pas su amek ara teṭṭef argaz-is deg uxxam. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, tewwi-as-tt tayeḍ. Donc, mačči d la faute n tayri, d la faute n tmeṭṭut. Noir, noir. Donc, alors, Farid Elbek, des fois, je suis pas d'accord car l'homme a un cerveau pour réfléchir. La femme aussi, elle a un cerveau pour réfléchir. A Farida, a Farida. Argaz d tmeṭṭut, nekk, je vois pas la différence. À part la physionomie, oui. Mais la mentalité, c'est la même chose. D ayen i tettxemmim tmeṭṭut, i yettxemmim wergaz, d ayen i yettxemmim wergaz, i tettxemmim tmeṭṭut, d ayen i txeddem tmeṭṭut, i ixeddem wergaz, d ayen i txeddem wergaz, i txeddem tmeṭṭut. Tfehmemt-iyi-d? Semḥemt-iyi. Netta i d-ixedmen akka, un cœur akka, ya, steɛṛef, tagi tezmer ad d-tawi lḥeqq-is. Des fois, je suis pas d'accord, c'est l'homme a un cerveau. Bravo, bien dit, dis-moi aussi ce que, bravo, bien dit, moi aussi, c'est ce que je pense. Tanemmirt a Noir Noir, puisque tuɣaleḍ-d, moi, je suis d'accord à 100%. Merci à Célia. Non, je ne suis pas d'accord, désolé. Le point faible de tmeṭṭut, awi-d leḥsab-im, ɛawed leḥsab-im, Fawzi. Voilà. Donc voilà, ma tebɣamt ad nehḍer, ma tebɣamt ad nehḍer, ad nehḍer, il y a aucun problème. Il a quitté donc un joueur, c'est qui est mauvais. A Noir Noir, sfehmeɣ-am-t-id. Tameṭṭut ilaq ad teṭṭef argaz-is axxam. Amek? Argaz, au moins, ma ur tt-iṭṭif ara s leḥnana, ad tt-iṭṭef s ddreɛ axxam. Iḥeqq Rebbi ur teffiɣeḍ d'ailleurs, même argaz yessibri tameṭṭut-is, wellah ur m-briɣ, ma ur kem-sɛiɣ ara akka, ma kem-sɛiɣ yiwet, qqaren-as d leḥmala. Bon, asmi d leḥmala. Mais tameṭṭut, ilaq ad tewwet par tous les moyens. Tameṭṭut, ilaq ad s-tefk lḥeqq-is i wergaz, des fois, ad s-tekkes lḥeqq-is i wergaz. Akka i xeddmen. Tfehmeḍ-iyi-d, ccɣel uqcic amecṭuḥ. Ad s-tefkeḍ taḥlawat, ad tewteḍ parce que taḥlawat. Irgazen, nek irgazen, nek iḥemmlen. Tfehmemt-iyi-d? Donc, tameṭṭut ma tezweǧ d wergaz, ur teṭṭalay ara argaz amek i yettwaxdem. Teṭṭalay amek i tebɣa ad tili ar wergaz. Tfehmemt-iyi-d? C'est pour ça, argaz-nni, des fois, ad yettxemmim ar lḥaǧa, nettat ad tettxemmim ar wayen nniḍen. C'est pour ça, argaz-nni ad iruḥ anda nniḍen, nettat ad s-teqqar. D acu d le chantage n tmeṭṭut ar wergaz? D acu d le chantage? La plupart n lxalat xeddment akk les scénarios. Am irgazen, bien sûr. Mais la plupart n lxalat daɣen xeddment chantage. Chantage d acu-t? Chantage affectif. Bac ur d-neqqar ara chantage sexuel. Akkagini, nessen-itt tagi deg zik, anida argaz iruḥ ad iqerreb ɣer tmeṭṭut-is, as-tini, ass-agi sɛiɣ les règles. Ass-agi iqreḥ-iyi uqerruy-iw. Ass-agi ɛyiɣ. Ew, lḥaruf la nnuɣen, ma argaz d tmeṭṭut nnuɣen. Lḥaragwa d acu i ten-id-igren? Tfehmeḍ-iyi-d? Ça veut dire tennuɣem, mais ar wayen nniḍen, axaṭer plus ad tettnaɣem, plus il y a de l'éloignement. Akkagi neɣ xaṭi? Ad ilin sin waytmaten dduklen, azekka ad nnaɣen. Kul yiwen ad iruḥ anda nniḍen. Ma yella deg sin yid-sen bɣan ad xedmen taḥanut, par exemple, ad nnaɣen, wa ad iruḥ ad ixdem taḥanut d wa, ad iruḥ ad ixdem taḥanut d wa. Donc, argaz, tameṭṭut, ur ilaq ara ad texdem chantage i wergaz. Ya wladi, d acu d l'erreur-nneɣ i nxeddem nekni? L'erreur i nxeddem imi ara nruḥ ad nezweǧ, neṭṭalay le côté matériel, ur neṭṭalay ara le côté sentimental. C'est pour ça, nekkini, ma ruḥeɣ, par exemple, ad zewǧeɣ, nekki ma ssneɣ tameṭṭut-nni, iqqar-iyi-d Crif Ṭwahar, ad t-idker Rebbi s lxir. Ini-ak Crif, ini-ak ad ruḥeɣ ad yi-tẓer ma ɛejbeɣ-as. Ad tt-ixeṭṭeb. Ini-ak ad s-nbeddel, ini-ak ad ruḥeɣ ad ẓreɣ ma ɛejbeɣ-as, ad yi-teqbel neɣ ma ulac ad d-uɣaleɣ axxam. Tfehmem-iyi-d? Ce qui veut dire, tura neṭṭalay ma yeɛǧeb lɛebd, ur neṭṭalay ara lɛeqliya n lɛebd, anṭi. Donc, nenna-d aduddu d tyemmat. Leḥnana n ṣṣeḥ deg tyemmat i yella, mačči deg ududdu. Mi nremplasi-yas i ubibi-nni, leḥnana n tmeṭṭut tefka-yas. Donc, akken i txeddmemt ma i yergazen-nkent. Ça veut dire, leḥnana-nni i tesɛamt akka s-tefkim i wergaz-nkent, tettakem-asent les doudous. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, tameṭṭut, ilaq, amek ara m-d-iniɣ? Nekki, wellah, ad m-d-iniɣ, sɛiɣ yemma, sɛiɣ yemma, ad tt-yerḥem Rebbi, sɛiɣ yessetma akk, et cetera. Ça veut dire, je peux pas être contre la femme. Mais, je voudrais bien, acuɣer argaz yesɛa lḥeqq, tameṭṭut tesɛa lḥeqq? C'est pas logique. C'est pas logique. Mais d acu, déjà di tmurt, par exemple, argaz bu kerwiḍ yesɛa lḥeqq di tmurt a wergaz. Même argaz ur yesɛi ara lḥeqq tmurt, ur yesɛi ara les droits. Tfehmem-iyi? Donc, d acu i zemreɣ ad kent-id-iniɣ? Nekki terra nniɣ-akent-id yakan tikkelt iɛeddan. Annect-agi teqqareɣ akkit merra, je répondais-as di tinin-d akken d lekdeb. Tfehmeḍ-iyi? Ilaq tameṭṭut ad teddu d wergaz. Ad ddaklen. Axaṭer ma argaz yekkat deg tmeṭṭut, tameṭṭut tekkat deg wergaz, ferqen. Ce qui veut dire, qqaren-as wid n zik, s tdukli ara d-nawi lḥeqq-nneɣ. Mi nekkni nebḍa déjà. Argaz, le point faible n wergaz, i wen-d-qqareɣ d tameṭṭut. Ad ilin sin ttnaɣen. Sin ttnaɣen. Argaz d tmeṭṭut ttnaɣen. Ad ilin yergazen deg berra. Ad ruḥen akk ad mmɣen f yergazen ad t-wten. Ur ṭṭalayen ara même pas d acu i yexdem, ma d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb, neɣ tewwet-it neɣ texdem-as lḥaǧa. Ad mmɣen f yergazen ad t-wten. Ad ruḥen ar tmeṭṭut-nni. Iya, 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 iya. Tfehmem-iyi-d? Ça veut dire que le droit de la femme, ilaq déjà de base ad temsefhamemt wway gar-akent. Vous savez, il y a un cas anida yiwen ma ihedder-d fell-as. Alors, Le pire ennemi de la femme, c'est la femme. Une certaine femme, une certaine catégorie de femmes. Wagi ula d ur zmireɣ ad hedreɣ fell-as. C'est le seul point i ttagadeɣ ad hedreɣ fell-as. Yerna ur d-heddreɣ ara fell-as. Yerna ḥellelt-iyi f yiman-nwen ur d-heddreɣ fell-as. Parce que tameṭṭut-nni, la catégorie de femmes-nni, elles sont très, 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 très méchantes. Vous ne pouvez pas imaginer. Hitler, Hitler yenɣa le monde entier. Hitler ur t-ugadeɣ ara. Mais la catégorie-nni, lxalat-nni ttagadeɣ-tent. C'est pour ça i kent-id-nniɣ, tebɣamt ad d-tawimt lḥeqq-nkent, msefhamemt déjà buy gar-akent. Ad ẓreɣ, ida c'est la maman, ad ẓreɣ ma yella kra n win i d-yennan kra, non, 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 je suis pas d'accord. Kan ḥetta yezdi yakan. Alors, agi acu d-yenna wagi, la femme sont dangereuses. Muḥend Arqi sont dangereux. Irgazen daɣen sont dangereux. Llant lxalat la kkatent abunyi kter n yergazen. Wellah, ẓriɣ yiwet tmeṭṭut ar terfed yiwen urgaz ar tewwet akka lqaɛa, ẓriɣ d-iniɣ, ifleq cwart ddellaɛt i ifleq deg lqaɛa. Ḥas hedreɣ akka tmeṭṭut-nni s-iniɣ, nesɛa yiwet ɣur-neɣ, terḥem Rebbi, nettagad-itt akk tageɛguɛt. Yella wi s-izemren i tgeɛguɛt? Juj ur s-izmir ara. Tewweḍ yiwet tikkelt ara juj teṭṭal-it akka, tserreḥ-as di imeṭṭawen. Nniɣ-as acuɣer, nniɣ-as mmektaɣ-d gma tettcabiḍ ar ɣur-s, dak yefka-yas lḥeqq, yeẓra kullec l'affaire i tesɛa de justice, yefka-yas lḥeqq. Tameṭṭut tuɛer, tuɛer a wladi, tuɛer, tuɛer, tuɛer. Alors, le pire ennemi de la femme, c'est l'homme. Ah, si tu veux, si tu veux, noir, noir, si tu veux, ma tebɣiḍ d argaz i m-isehlen, err-itt fell-as, err-itt fell-as, d'accord. C'est vrai, l'homme éduqué par une femme. Ah, merci beaucoup, a Farida. Merci, merci, merci. Tenna-yak, c'est vrai, car l'homme éduqué par une femme. Argaz trebba-t tmeṭṭut. Ma yexṣer ttrebga n urgaz d tameṭṭut. Merci beaucoup, a Farid, mɛata d-ɣlint fell-am am minute acuɣer i d-nniɣ annect-agi. L'homme est toujours innocent. Non, non, ur d-nniɣ ara llan lɛibad, non, llan irgazen ça va pas, llan irgazen xerxren, kra am t-id-yinin, tfehmeḍ-iyi-d. Donc, ṣaḥit tagi teɛreq-iyi, ṣaḥit a Farid, ẓriɣ ara kbira, ma mčči message en privé, ad d-iniɣ merci. Ṣaḥit tagi teɛreq-iyi. C'est vrai, wi irebban argaz, d tameṭṭut. Donc, ass-agi, ma yella argaz yeffeɣ-d contre tameṭṭut, la faute ttrebga n yemma-s. Semḥemt-iyi, semḥemt-iyi. D acu bɣiɣ akka kent-id-iniɣ, annect-agi merra belli ataya tameṭṭut tesɛa, c'est la base. Qqaren wid n zik, qqaren-as argaz d lsas, xaṭi, argaz d lsas, tameṭṭut d ajgu alemmas, d nettat i d ṣṣeḥ deg uxxam. Tameṭṭut ara d-ifken dderya. Ma lukan mačči d tameṭṭut, ur tettegzisti ara, ur tettegzisti ara, même pas nekkni. Tfehmem-iyi-d? Donc, tameṭṭut tesɛa amkan-is, tesɛa amkan-is deg la société, ilaq ad tt-nḥadret, mi d acu nettaddar, ilaq ad ɣ-tḥader. Ilaq ad nḥader akkit. Ilaq ad d-tili teɛdawit n wugar-aneɣ. Tfehmit? Alors, tixer ta iduduyen-agi-nni. Iduduyen-agi, noir, noir, tkumaṣi la rage. Tura tagi tura d taṭbibt. Allah awali d taṭbibt, tura tesɛa aqerruy, tesɛa aqerruy-is mliḥ, mliḥ, noir, noir-agi-nni. D tagi Lalman i tella. Am d-nɛawen ara kem-yaɣen kemmi. Akken yaɣen, c'est bien. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ kan, acu ara wen-d-iniɣ, d tafḍayt ad fakkeɣ ciṭuḥ live-agi tura, bac ad nruḥ ad nexdem, nruḥ ad nqelleb ixeddim, wissen anda ara nruḥ. Farida. Donc, Allah ɛziz, ḥeqqa tagi Farida d Ɛisa, tagi tt-id-xedmeɣ, dayen tt-id-xedmeɣ un jour de, tt-id-xedmeɣ un jour de live. Tfehmeḍ-iyi-d? Alors, la femme a un rôle important dans la famille. Oui, effectivement, monsieur Mečqun. La femme, n-d-ini, malgré ttaḍsaɣ, malgré bɣiɣ nekk ḥemmleɣ ad xedmeɣ un live i wid ɛzizen fell-i. Kunwi ɛzizit fell-i. Vous êtes 30, monsieur, 30. Llan 500 personnes i yi-ttabaɛen, ẓer ma ula d qqaren-as, qqaren-as akk mic tizizwa xreḍ lɛagiza. Donc, wid i yi-ttabaɛen, bɣiɣ ad wen-d-xedmeɣ des lives s taḍsa, s lferḥ, s kullec, parce que c'est très important. Le moment ara tesɛeddim le plus important deg lḥayat-nwen, ad teffɣeḍ déjà deg uxxam, ad twaliḍ ḥaca les factures n trisiti, la facture n waman, la facture n lkulij, la facture n wa, la facture n wagini. Ad teffɣeḍ ar berra, ad s-tiniḍ acu d buḥru ciṭuḥ, après ad tafeḍ ṭumubil, hit ak tewwet yiwen, hit ak inɛel aqjun, ad d-immeɣ fell-ak, et cetera. Donc, en fait, on vit dans un monde de stress. De temps en temps, kan wen-d-fkeɣ ṛṛay-iw, wen-d-fkeɣ ṛṛay-iw. Imi ara tkecmem ar ixxamen-nwen, ḍset, ḍset. ferḥet. Même ḥkut-d les blagues, ruḥ ẓret les blagues n Coluche, les blagues, winat akk, et cetera. Ferḥet. Ziɣ wen-d-iniɣ, wellah, taḍsa, yiwen ma yezmer ad wen-tt-id-yerr di ddunit. Pour faire du mal, c'est facile, mais pour faire du bien, c'est pas facile. Tfehmit? Acu ad ẓreɣ juste acu d-, anak même dans la société, Célia, inek ma yeggul fell-ak wergaz. Oui, tagi, madame, d ṣṣeḥ. Inek ma yeggul fell-ak wergaz, gen f yiman-ik. Ma teggul fell-ak tmeṭṭut, ḥader ad teqmec tiṭ-ik. Tfehmit? Parce que da tameṭṭut ma tefka tiyita, d tiyita n ṣṣeḥ. Anwa i yuɛren dagi? Donc, on ne veut pas mettre tout le monde dans le même sac. Llant lxalat lɛali, llant lxalat n diri, llan yergazen lɛali, llan yergazen n diri. Nekkni nehder juste amek ara nili lwaḥid bien. Tu crois argaz est éduqué seulement par la femme, t'as oublié son papa qui lui transmet ses mauvais gènes. Ɛebba d yemma-s i yextaren yir argaz. Lukan yemma-s-nni textar argaz lɛali, wargaz-nni, ah, si qqaren yelhan, semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi, kecmeɣ en grand la contradiction. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, semmeḥ-iyi, tesɛiḍ lḥeqq, tella, llan yergazen. Melmi i iṛebban baba-s-nni d tameṭṭut i t-iṛebban daɣen, neɣ d argaz? Neɣ d baba-s i t-iṛebban? Mi baba-s-nni i t-iṛebban, akken d yemma-s i t-iṛebban, neɣ xaṭi? Donc, tettɣur toujours, toujours ar yemma-s-nni. Smeḥt-iyi ma d aqṣan ttqeṣṣireɣ kan, aql-aɣ nettaḍsa. J'aimerais bien kunemti daɣen ad teḍsemt daɣen, parce que c'est important. La femme, c'est le pilier de la maison. Tanemmirt-im a Naṣira, tanemmirt-im a taǧaret-iw. Donc, d acu dagi? Tameṭṭut, a mmi cciṭan dans une bouteille. Tameṭṭut, a mmi cciṭan dans une, exactement. D'ailleurs, tagi bɣiɣ ad tt-id-iniɣ, a sidi, mi kemm i tt-id-iniɣ, ad tt-id-ɛawdeɣ. Yenna-yak, cciṭan iwwi la retraite anda tella tmeṭṭut. Teqqarem-tt neɣ ur teqqarem ara tagi-nni? Tagi qqaren-tt. Xaṭi. Ah? Acuɣer? Parce que tameṭṭut teḥrec. Mais j'aimerais bien tameṭṭut-nni ara yawin, ara yeǧǧen akken ad yawin cciṭan, ad yawi la retraite, j'aimerais bien ad texdem bac ad d-tawi lḥeqq-is. Ad d-tawi lḥeqq n lxalat nniḍen. Tfehmem-iyi-d? Xaṭer ma yella d la secrétaire n cciṭan, ilaq ad texdeɛ cciṭan. Ad texdeɛ, ad s-tini, kečč cciṭan, kečč d aḥraymi, ruḥ ad truḥeḍ kan, kečč ur ttagad ara. Umbeɛd ma iruḥ cciṭan-nni kan, umbeɛd ad texdem akk ayen ilhan i lxalat n wigar-nkent. Ad kent-id-iniɣ juste, merci a Saɛid. Ad kent-id-iniɣ juste yiwet lḥaǧa. Aql-aɣ nettaḍsa. Nettaḍsa, nettaḍsa. Tfehmem-iyi-d? C'est pas parce que nenna-d annect-agi merra ɣef tmeṭṭut i diri, mais nekkini, j'ai une façon de faire. Tameṭṭut, ma tenniḍ-as, a madame, lḥeqq-im ilaq ad t-id-tawiḍ akka, akka, ad k-tini, ih, kan ad texdem ayen tebɣa. Mais ma d agla tewwiḍ-as-d le sujet-nni sur l'ironie. L'ironie, ça veut dire, tu vas la taquiner. Ad tt-taquiniḍ, ad tt-tcenǧɛeḍ, ad tt-tcenǧɛeḍ. Nettat d acu ara texdem? Ad tefqeɛ. Umbeɛd d acu ara texdem? Tella tmeṭṭut ara yefqɛen, ad tenɛel, tella tmeṭṭut ad s-tini, ih akka, wellah ar ma sekneɣ-as-d ihi d acu i d tameṭṭut. Voilà, d tameṭṭut-nni i ttqellibeɣ. Tameṭṭut ara d-yinin, a monsieur Ferkal, taḍsiḍ fell-i, azekka ad k-ifeɣ xir-k keččini, ad uɣaleɣ xir-k. Voilà. D aya i ttqellibeɣ nekki. Donc nekkini aql-i ttcenǧaɛeɣ-kent, juste bac ad tfehmemt, bac ad tḥefḍemt, bac ad teddumt ar zdat. Nekk ad kent-ɛiwneɣ. Nniɣ-akent-id nekk sɛiɣ l'association, ayen i xeddmeɣ f les droits de la famille kter ayen i xeddmeɣ deg les droits de l'homme. Ayen-ik, ad rfut tullas fell-ak ass-a, hder iman-ik ya ḥbib. Non, xaṭi, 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 tid i yi-ttabaɛen, xaṭi, elles sont très, très correctes. C'est très correct. Kul yiwet teqqar-d leɛqel-is, au contraire, il vaut mieux tameṭṭut ara d-yinin leɛqel-is, xir tameṭṭut ur d-nhedder ara, ur d-neqqar ara leɛqel-is. Tfehmeḍ-iyi-d? D acu kan, ḥadreɣ juste imi ara ffɣeɣ, ur yettɛassa ara ukessar. Tfehmeḍ-iyi-d? Alors, je comprends pourquoi je suis toujours célibataire. Anwar, Anwar. Ḥess-d am d-iniɣ acuɣer i truḥeḍ célibataire. Célibataire, peut-être, ahi teṭṭfeḍ-d deg l'ancien temps. Anida tella ḥaca tayri. Anida argaz ur yessin ara d acu d lqima-m. I daɣen-nni, quelque part, ma d agella tameṭṭut teḥrec, anwa argaz ara tt-yaɣen? Argaz iḥemmel tameṭṭut ur yeḥricen ara. Axaṭer ma teɣleb tmeṭṭut, d acu i d-nenna? Nenna-d belli derrière chaque homme politique neɣ une grande personnalité, il y a une femme. Tella tmeṭṭut i yettkumandayen argaz-nni. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ tura, Sarkozy, tu crois d netta, d tamɣart-is i t-iɣelben. Ah, vous croyez vraiment belli argaz, il y a des fois tameṭṭut ad d-tefk ṛṛay xir n ṛṛay n wergaz-nni. Argaz yettxemmim, d'accord, ha-tt-a ad xedmeɣ, ha-tt-a. Ah, je comprends pourquoi je suis toujours célibataire. Am ass-agi, ncallah, ad tafeḍ. Neɣ yezmer lḥal kra n tmeṭṭut i kem-yuɣen s tiṭ. Je rigole, Anwar, Anwar. Ɛad ma tesɛiḍ ara, ma tufiḍ ara tezewǧeḍ, d tameṭṭut i kem-yuɣen s tiṭ. Oh, je rigole. Yezmer lḥal d argaz daɣen. Cfiɣ-d zik mi k-iqqar, qqar-as, mecka ad taɣeḍ s tiṭ, rwiḥ akka. Ad txedmeḍ kan ad taɣeḍ s tiṭ. Dda, dda, efk-as akka. Nniɣ-as, ad uɣeɣ s tiṭ wihin. Hatta l'ignorance-nneɣ zik-nni. Donc alors, l'homme se cache derrière la femme. Voilà, merci beaucoup. Llan, par exemple, ad d-hedreɣ ɣef yiwet la communauté d lǧiran-nneɣ, lǧiran n Lezzayer. Tameṭṭut-nsen, tzemreḍ ad s-txedmeḍ confiance, ad tt-taɣeḍ en toute franchise. Argaz-nsen, c'est même pas la peine ad ten-tqerbeḍ. Qqaren-as d tameṭṭut i yettɛawaden ṛṛay, alors deg tmurt-nni, d tameṭṭut, d argaz i yettɛawaden ṛṛay, ula ma tameṭṭut. Alors, d'après moi, la femme est plus patiente que l'homme, tṣebber, parlons des vraies femmes, bien sûr. Ah, tagini tesɛiḍ lḥeqq dagi. Tagi, teblufiḍ-iyi. Ma nniɣ-d belli tameṭṭut tesɛa ṣṣber, c'est vrai, ad teṣber déjà deg uxxam imawlan-is, umbeɛd ad teṣber daɣenni deg uxxam n wergaz-is. Tagini tɣelbeḍ-iyi, ur sɛiɣ ara même pas d acu ara d-iniɣ. Neɣ, nniɣ ṣṣber bac ad s-d-addiɣ. Je rigole. Je rigole. C'est vrai, la patience, ad wen-d-iniɣ la vérité, d tameṭṭut i yesɛan plus la patience f argaz. Axaṭer ma d agla tameṭṭut ad tesɛu lṭufan deg uɛebbuḍ-is pendant 9 mois, s les nausées akkit, et cetera, d le changement le corps-ines, et cetera, yerna teṣber, yerna asmi ara d-ilal ur teggan ara deg yiḍ, ruḥ efk-as ad iṭṭeḍ, ruḥ changer-as la couche et tout ça. Tameṭṭut, c'est l'exemple n ṣṣber. Je suis tout à fait d'accord yid-m, a Célia. Hafid, la vie est simple, il ne faut pas se la compliquer. Ouais, mais elle est déjà compliquée, la vie. Mačči d nekkni i tt-compliqué. Di tmurt n Leqbayel, tameṭṭut i yettṛebbin tarwa-s, argaz yettawi-d aɣrum, ma tura i snin. Je suis élevé avec ma mère, mon père était en exil, je n'avais plus de relation avec lui. Aujourd'hui, père derrière, présent, akken neqqar irgazen i d-yettṛebbin wiyaḍ. Voilà, exactement, exactement. D awal lɛali wagi d-yenna akka, donc tfehmemt-tt s teqbaylit i wen-t-id-yenna. Je veux plus, je suis bien seul. Voilà, donc Noir, Noir, tenna-k je suis bien seul. Tura m-d-iniɣ lḥaǧa, tagini l'affaire-agi, je suis bien seul. J'aimerais bien. Je veux, bɣiɣ ad fakeɣ lḥayat-iw weḥd-i. D zzher-iw ulac. On n'a pas trouvé la personne qu'il faut. Donc, kemmini, je suis sûr belli tcebḥeḍ, je suis sûr belli treẓneḍ, je suis et tout, mais il y a quelque chose. Donc, il faut savoir, est-ce que c'est le caractère? Ma tebɣam daɣen, la prochaine fois, nehder sur le caractère de l'être humain, mačči kan de la femme. Donc, on est derrière tout un grand homme. Exactement, Lḥafiḍ, tanemmirt-ik. Nwar, war, atan ini, ad teẓreḍ, am d-irqu, am d-irqu, xaṭ butayt, ad tt-id-isusef akk, ad d-ineqqem akk ar daxel, ad teṣfeḍ, ay tettafeḍ argaz akkenni. C'est pour ça yefka Rebbi l'accouchement pour la femme, car tesɛa ṣṣber. Exactement. Nwar, war, alors, jamais je suis très bien seul, alḥemdulillah. Acu ara wen-d-iniɣ, le sujet-agi, il est très, très intéressant. Tura ma d agla kra n tmeṭṭut i yellan tebɣa ad d-ariɣ, mi ilaq déjà yakan ad sfiqeɣ i Facebook-agi. Iḥsab ya Rebbi d tameṭṭut i yellan deffir n Facebook-iw, ur yi-tettaǧǧa ara ad xedmeɣ les lives avec quelqu'un d'autre. Non, je rigole, je rigole. Et donc, d acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, tura ẓerreɣ juste amek i yetteddu akkagi live-agi, mais c'est un sujet qui est vraiment très, très important. Tameṭṭut ilaq ad tesserzen iman-is, u ad tili liée en quelque sorte akked tmeṭṭut nniḍen. Parce que ma yella lxalat dduklent, lḥeqq-nkent ad d-yers weḥd-s. Ma d agla yiwet tmeṭṭut s lǧiha ad kent-id-tekkat, tayeḍ ad texdem akka, tayeḍ ad texdem akka, init-iyi-d leɛnaya Rebbi amek ad d-tawimt. Yezmer lḥal kenti ad txedmemt une pétition anida ara d-tawimt un droit en particulier, tfehmem-iyi-d, en particulier, ad truḥeḍ d tameṭṭut ara ivuṭin, as-tini, aya, ḍegger-iyi akkinna, ḍegger-iyi akkinna. Parce que lxalat acuɣer ttemyussament wway gar-asent. Je reconnais c'est le caractère. Tanemmirt-im, puisque nniɣ-am-t-id yakan d le caractère-inem. Parce que yuɛer le caractère-inem. Donc, tameṭṭut a wladi, le pire ennemi n tmeṭṭut d tameṭṭut. Et donc, j'espère que live-agi wen-d-xedmeɣ ass-agi, c'est pas dans le sens anida ara s-tinim belli ttkellixeɣ fell-akent neɣ quelque chose comme ça, non. Nekk ḥemmleɣ ad ttneǧǧɛeɣ medden. Donc, j'ai une façon de pousser les gens, ad kent-pussiɣ akken ara txedmemt le droit-nkent dans le bon sens. Atta. Ad kent-id-iniɣ tanemmirt-nkent merra, tanemmirt-nwen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Le prochain live ara wen-d-xedmeɣ, ad wen-t-id-xedmeɣ, puisque aṭas les messages i yi-d-yennan, leɛnaya-k a Monsieur Ferkal, llant lxalat heddrent-d f la sexualité, kečč d argaz ilaq ad d-thedreḍ. Oui, mais nekkini sɛiɣ imawlan-iw, sɛiɣ, nekki, je vais demander la permission déjà i yessetma, i wihin, i wagi. Après, ma nnant-d ok, ad kent-id-xedmeɣ, parce que peut-être c'est scientifique, c'est scientifique. Wagi merra, mais Nekki, je dois demander d'abord la permission. Ma nnan-iyi-d, vas-y, xdem-it, ad wen-t-id-xedmeɣ. C'est un très, très bon sujet sur la sexualité. Acuɣer irgazen iberrun, hedreɣ-awen tikkelt iɛeddan vite fait, mais je vais vous prévenir. Et plus tard, f la tendance ara d-iruḥen akka dagi deg l'Europe, ar tmurt, asmi ara d-ilḥeq ar tmurt, c'est fini zzwaǧ. C'est fini zzwaǧ, c'est fini dderya, c'est fini. Tamurt-nneɣ, neɣ tamurt n Yiɛraben merra, ad texdem akka, ad tdisparaître sur la planète. Ad qqimen les Occidentaux, ad qqimen widak-nni i yeṭṭfen akken i tjaddit-nni, et cetera. Widak-nni mazal ad ttarwen ar da. Mais wiyaḍ, c'est fini. Akken i iremplasi ududu tayemmat, l'objet-nni ad iremplasi argaz, ad iremplasi tameṭṭut. Donc, si vous êtes conscient, tebɛet-iyi. Si vous n'êtes pas conscient, ad nemyaggar dans quelques années plus tard. Taneggarut, tenna-k Tamila, non, pour certains, c'est une punition car ils payent la pomme du paradis. Wagi d le sujet la prochaine fois wagini. C'est vrai. Mais d acu, c'est vrai. Mais d acu, tella tmeṭṭut yid-s, tella Adem, tella Ḥewwa. Ce qui veut dire, la pomme-nni, c'est vrai, yeɣẓa-tt wergaz-nni, mais d tameṭṭut-nni, sin nɣeẓẓ-itt. Diri-yi. Awi-d-iniɣ la vérité, diri-yi. Donc, a Tamila, d tameṭṭut-nni i s-yennan, ini-as wergaz-nni, atan ikteb-d défense de toucher la pomme du paradis. Tameṭṭut-nni tenna-as, raju kan, tewwet à gauche, tewwet à droite, tenna-as, ulac yiwen, rfed, rfed. Yekkes-itt-id, iɣeẓẓa-tt, Ṛebbi iḍegger-aɣ-d ar ddunit, ini-k, ha-tt-a. Tamila, semḥ-iyi. Donc, derrière chaque homme, il y a une femme. Ama lḥaǧa lɛali, ama lḥaǧa n diri. Tfehmeḍ-iyi-d? Semḥemt-iyi, semḥet-iyi merra. Wallah, je trouve la méthode-agi-nni taḍsa, c'est une très, très bonne chose, ad teḍsem, anḍas et tout ça. Inchallah, je vais choisir le meilleur homme. Être Sidna Yusuf, pourquoi pas Sidna Yusuf, ad teẓreḍ, tɛaceḍ yid-s, yezmer ad yesɛu des maîtresses. Ad tafeḍ min ḥaǧa weḥd-i, la ad tkecmeḍ axxam, ad tafeḍ tlata rebɛa lxalat direct mi ṭṭalent akka-yi, am akken ad tɛedda ar tkuzint ccɣel-aɣ-d. Voilà. Ḍefreɣ deg taḍsa. Ad k-id-iniɣ semḥet-iyi, ad wen-d-iniɣ à la prochaine fois, inchallah. Bqa ɛla xir. Ṣaḥit.